San Miguel. San Miguel. Charot. Mapay nga aga. Mapay nga aga. Mga kasangkayan ko. Mga alien. Mga kakuan. Oo. Ala daw. Panginano daw kita di ano. Bayan labaga. Kita yung bulawan. Ay, mau dito kay Abierto. So, kadido kita anay. Kanda urban. Ha? Di lamaya. Kay maghihimang raw na liwat kita mga sangkay. Ha? Maghihimang raw kita. Kabahin hiton, kabutangan hiton na aton mga minahal kinabuhi. Ha? Anyway, kita pagdali, ba kita mag-slides. O man, kanda urban din ni. Private ini, private. Pero ambot kun baga salid tungod kay private, di lang kita din mag-iya. Makakuandahin kita, maalihar kay ba kita kasinahan it tag-iya. Ba hindi rin pwede mag-video. So halo wagit kanda urbano pa, ha? Pero ay ay kita pagdali. Ay basumig. Oy damo pat bakante. Ano daw ba? Di natutoy tag video. Man may daman yan dili ka regsik mo no. So igmo-modify ko no inin nga sementeryo. O sa actually amo ini sa nga panuyo kung kaya no nahingan ni kita. Ah? Oo. Siya man. Nakaalpaka parogi ito nyo. Oo. Again. Oo. Maupay nga aghay yung tanan no. Para kita labag pasabot ani kita man no, ani kita didi. So babasahon ta na ini. Actually usa naton nga panuyo pagkan ni ha sementeryo para pasabuton naton gihapon aton mga ibang mulupyo nga di pa mag-aram. Labi na ta abroad. Oo, basahon ta. Pahibaro. Pahibaro parahan improvement han aton sementeryo ang nagdudumarhan tan-awan Catholic Cemetery nagpapasabot ang publiko nga sunod nga tuig 2023 sa bulan ng Hunyo magdidemolis na ang mga pansyon o ang mga remains ilulubong ha mga ossuary o mga bone chambers. Sana amo ta mga pinanluluwas ano ibaga. Oo. So ani kaduha uunahon ang pagruba ha mga pansyon nga naabot na hinwalo ka tuig ngan sobra tikang nahalubong ang naminatay. Ang pito pala ka tuig adto ha pag rurubon pag abot natin ikawalo ka tuig. Oo. Sumaupod gihapon ang mga musoleyong hinpagruba. Ikatulo. Ikatulo. Mo pinigimidan at ginto tamdan. Dugang mga pahinumdom i-record ang hand management ang mga detalye nga nag-aada nga may ada o ada halapida pag-andamhin sa ismil parahan gastuhan paghabwa han remains o kukuhaon ni pansyon no demolition ngan lease payment parahan napulo ka tuig pasabton liwat ang pamilya sa no mag-expire ang napulo ka tuig or 10 years lease ngan adton mga pansyon nga waray adton pansyon nga waray nanginginano ibabalhin gihapon ang mga remains. Alayon la ani kaupat alayon la pagbisita opisina sementeryo para ha iyong mga pakyan mo pikimida didto tao so mamamakian na kita. So damo nga salamat sa inyo suporta ngan pag-intindi ginahang iluwat ang iyong mga pasaylo kung ano man ang mga pagkukulang han management. Okay. So ang nagdudumara ini an Tan-awan Catholic Cemetery. So may nunumdum kita magbusag-busag pa itong kuan kanda Flores din ni. Mapay. Kanda Flores. So labot niton ipapakita ta gihapon may dagihapon tong katugutan ada o katugutan. Oo may da kaya di permado ini. Katugutan ni Mayor, Office of the Mayor, Executive Order number 24. Ada ito ha. So, whereas during the meeting called by the local chief executive
Kano kasi na sila. Ano pa yun? Kanan yun. Aw. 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 I don't know if may daman hindi didi. Pero direct ano ito ka? Closure effect. Duration. The temporary closure shall effect starting 8 a.m. to October 31 due to alas and November 2. Bicol. Okay. So kamando ininhan kabahinhan naglabay. Oo. An executive order approving the proposed temporary closure of Tanawan Public Cemetery for traffic relative to ordinance of Ondas. Okay. So kabahin ninihan naglabay nga Ondas. Okay? So nato nato yung basa may perma ni mapinga ka. Mapinga. Hindi nag. Oo. So anak kong kanina naging basa adto dito kanang executive order ni Mayor Managina Merilo. Oo. Direk baga namanagod talaga. Ingatan ng puros tamen mana. So magbusag-busag pa taton kuan kay bago pa lang Ondas. Anak kong kanina naging basa kabayan hadtohan kuan ang partihan Ondas ngayon. So kanina winaray parte adtohan pag pahibaruhan aton publiko nga maabothin na 10 ka tuig or 8 ka tuig ada kay inin waray ko manggod man video didto ha palo kung may nunumdum ka mo didto ha palo ang mga binukad nga mga tulan naton mga minahal kinabuhi bagahin ginayos na nira so may dataton dili papakyanhan unta baga masayod kita mapaingaga mana dila ka ni mada yun kay tikadto na ito charot inin adi kita mapakyan na kita pwede ka magpakyan pwede paghimang raw kita may microphone sige ano to ko naman an kabayan inin nga hatanawan sa Catholic Cemetery kanan adlay sa pagpalunan hiya pinarenovatin hiya kay ginpapaupay. Ano ang rason nga para pagpaupay? Tungod kay crowded or? Oo, tungod kay makuri talaga yun hiya nga kung sugadin makuri niya kahit saka-saka. So inin may da ba naton masisaring nga duration? Ang duration ang sinikin ang base nagbasihan bubukaron ang may ada naabothin 8 ka tuig. Oo, sige daw. Bubukaron kahoy may da na liwat ginaabin nga bunchin. Oo. Ang ito ang mag-iha dida yung papabukad namon gakan hidin higay para liwat yan mati ka man liwat ya kaklerini. May ada liwat dito dila mga bago pero dili po ba namon kung pwede bukaron kay bago pala di pa man matera kontrata. Oo. Pero kakan-on nag-start inin nga di rin na pwede kay siyempre di ba makuri ko niya na baga may da pa maglubong dinhi bawal na pwede pa kami dinhi maglubong pwede pa kay unahan man na didi nga side and didi nga side amo pwede kami maglubong pa dito okay pero ini ang kanang public cemetery di ba na side andito ha may ang mga private iharanat ba iba na okay so okay kanan LGU so ini good man public okay. So napira adto ang mga sugad dito. Di ba may mga tinatawag ng kabaraydan? Oo. Amon per pension quality 1,000 amon paghabwa per pension. Bisan ito sa kapension tulo 5 sulod basta kay usalat ya ka pension 1,000 lang iti. Tapos amon buong chamber liwat quality amon per box 5,000 iti with lapida na tiya. Tulot hiya nga remains it masusulod dito nila. An baga pinamilya ito kumbaga di rito pwede butang dida iton di magiba-iba okay may start good talaga itong pagdimulis next year pa so may da pa panahon iton mga kuan nga magsettle pero adton maruryagon la paano kung diri good man
Pero kaya mo lagi hapon talaga ito, mapiper sa talaga tira kay kung di hira magkukuan, bubukaron lagi hapit namon, tapos igbubutang namon, mas grade ka ng kabubusan na. May labot lahitaan ni dinhi ha Sakob. Hmm. May ada ngayon ni Yulot iga taga nga lugar parahan mga waray mag-comply, sharing pa kumbaga waray mag-comply or waray mag-avail. Kay dinhi nga ha Sakob, ini nga baga sinisari nga bone chamber in an mga may ada nga baga madali hira ma-access Diri gid kasi nga may ada-ada ira gin ditiro kang good man niya. I mean iton baka makasari nga baga kuan hira accessible hira kay kung makadto to pa sinisari naton nga mass chamber ang mga parahan kabug-usan nga waray mag-claim in tatagan lagi hapon hin respeto kumbaga tatagan lagi hapon hin lugar or pwesto pero may dalagip mga ngaran. May ngaran na. Okay. So gagad ito ka ng kabubusan. So libang ko pero naman ang nag-abil nga ni. Damo na git may ada ibaluwat na iging babalin niya na sa ita cemetery o ready nagpapabuka ni Rabini anit ira remains man babalin niya ito iti baliwat na diri lo dito kay muro mahal sa luwat din he. Okay. Pero iton dinhi nga kahaluag ininha siguro pamati ko iyon agad din ninanugin ginihap so makakakuan dinhi makaka kung pipira talaga itong maigo okay. Kaya bubutang ang pamangkya dida dinhi dida tapos siya na lawat dito pag tikang lawat din niya gawas pagbutang niya lawathin mga kung ihap hinod to nito mong ngaran to ni Kenneth na apelyido Buena balik to imo kuan din ni assistant manager gido Rico na silibang ko pa man hayo din nagpaabat Rico mabuyog daliwat nga anak nag-uusan din pero kay media ko itak mga trabahador kaya ano nagitira so balik ay iton kuan ngayon iton opisina din ni abierto ti kang Monday to Saturday kay Domingo pa tapos sa oras 8 hanggang 5 sige damo nga salamat manakinit wari kay iba nga panawagan wari kay sasararout may diniti mo opisina temporaryo kasi so di kido nakahangyo kita pero maintenance hira sarado din di man din okay lang mo pa yan kay pagkawari pa din baga may nagkakabuhat ha? Nagkakabuhat agi mana thank you makadyak kan kuan papakita ta may doon nga ninatika nga damo na ito nilagay ko nagkuan na hira nag-sharing pa nag-evacuate so amoy din ito na cementerio dapit an Tanawan Public Market cemetery ituntun nyo nagkakaiba-iba mustura kuan man marita good man drone anakong drone kaya nag-retire na kali di natin makukuha kabuguusan so in iba makikita niyo may mga pinanrurungkab kabahin nga nag-avail ng iba baga nagkuhan na hirangan ito na tinatawag ko nila nga bone chamber so makadi ako kasi di nagpa-abri kaya dinhi kaya kay adi di mamaring manundum ka mo sa niya nga teacher adi mamaring mamaring tapos ini dihi Tatilando bugto ni nanay Vita, nanay Landa si mami haluyo tapos anakong patod first cousin Manuel Mer amoy kaimtang yan na ito ng cementerio
kung makuha mananabi kita pwede kita didi abaga an iba good man waray na ini ka limpyo salit pag amo tira panuyo nga inin nga sementeryo in daragod man ano very congested na ngan makasiring kita nga there na formal ibis nala ano paparehyoin andito hapalo oo andito hapalo nahingad to ako pero I think correct ko video nga kuan eternal rest grant unto them O Lord and let perpetual light shine upon them may the rest in peace amen at tunurin magpakabisita amen ni kaimtang didiha sementeryo dapit may dagad man bagay nag kuan hera pero kasagaran kasi adto hera dito sinisir ng mga sosyal so bibisitahon tagihapon bata amoy ni tatong butla anakong purposan ni pagpasabot ha nga bayin na naton mga kasangkayan nga adto lang yung labnasan charot mahipausa nga bangin ginurong kab may dahin ni na mando ha yan usa gihapon ni may katugutan gihapon LGU nga iton ato na sementeryo dinhi tan-awan and public igdidemolis ini pero diri karo yagsin nga igdidemolis anato ng mga mahal kinabuhi na bisna diin lulot ibubutang may dahiton mga kontrata no and 8 years 8 years to 10 years bubukaron tapos igkakadtuha may tuan igkakadtuha bone chamber amot atong latin na igpapakita didi okay kaya amin yan tinatawag na bone chamber ano so may danahin din nagpaka avail or nag-high-ad ira mga mahal kinabuhi oo very convenient good man luwat ano kumbaga unaw naton nga during undas o kalag-kalag diri ka na mapakadto dito sugar hitin din ni ano diri ka na baga makadto magsisinakarsaka diri ka na bubusaan hiton mga nagpapintar hiton irapanchon ay tungod nga inin nakakuan naman hira didi naka high-ad hin maupay nga kabutang oo pero good man siyempre 8 years ada nag-decay na ito ng imo kuan totally decayed na dito ni Timo imo lawas oo di ka naman ito masabot ano charot so may mga bakante wala Gorain din ni parapol parapol so mahusay ano kay masusugad na iton an iba ngayon liwat may dagan oo sharing kanina ni Manakinit an iba gin kuan nira gin kuha na gin daral liwat hay mga sementeryo gin transfer para siguro para mag-urusay ra dito tira mga mahal kinabuhi and Senior San Miguel tayo kita bubutang tadi deh lah lain kita paham nga di in the name of the Father of the Son of the Holy Spirit amen eternal rest pray for the souls in purgatory eternal rest grant to them O Lord let perpetual light shine upon them the rest in peace amen halatikan kita pag
pagigimang raw. Okay, mga gawas kita. Pasalamat kita ano nga gintagan kita hingguting nga panahon para gihapon may da naton baga man didi. May da naton baga guti ay nga hibaro. Oo. Ano ba? Iba nga hindi susunog ada. Sabi apoy. Masugad ako nga di. Man. Awit kahimtang hiton ato sementeryo nga daan. Mati ko di kita makasaklangad to. Kadi kita didi. Ambot kong habil ngang ko. May dako baga iba nagtikang na. Ambot kong habil ngang ko. May data din baga marinigip ka bibisita. Ambot kong hain ligat good man. Pero anyway, daan na lang nagsisiring. Himano Ramon Pires. Oo. Ang grandpa ni Ayan Ray Pires. Andun niya dididapit. Mano Ramon, hain ka. Antah anta. Tabi po ay eternal rest grant them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. Be rest in peace. Amen. So inin ngayon nasa ring hirap, pwede pa kunin dinhi. Tubtob na lang next year. Ha? Pero andito dapit ko na dapit dito amo na nagtitikang nera dito. So full kanira tubtob next year. Amo to natira baga pag demolish talaga ito nga ni nera. Amot kantuntan yan. Andole Ramon yun ni Manwaning. Daw tunyo. Ay na dira. Pires. Basta nanonood ako akan heto din ni. Ako rin akong bunluton kita lewatan. Anyway. Ano Ramon, Manwaning. Kung nasaan ka man, thank you. Nasingan higapon kami. Baga makulit at ginagian papakita ko lang nga baga at ginagianin. Okay. Eternal rest grant to them, O Lord, and let perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. So adihira mga kasangkayan taghapi ni mga alien ka pa din hira. So nagbubong kaghira diri kay tungod nga kukuhaon nira ang mga waray ko ng mga sulod. Nagbubong kaghira. Ori pa ka makakuha nuay tuway. Nakakuha na ka mo. O di nawawara. Inasaring hira kung ha? Oo. Lagi pa ito na Ay, matmagawas ko na kasi nito. Pero ito dito, nasa rin south. South. Itim ba? Almarang lang gumamit. Nasa rin south ko ito. So, amin din itong pinakasyahan nga pagrurubon anay. South. Almarang gumamit. Ginuhudi-hudi man pada ito. Ayan simbahan. Mostly nagyapon simbahan. Fairness. So dito nga part. Next year pa tira magtitikan ko dito. So amoy ni ang pahinabo right after kanan ondas. So madi na kita maghinilaba mapakadto pa kita haloy liwat. Matikadto kita didi. Mapagigintakan kita ang panahon mapay nga panahon kanina mauran-uran kakulop purek
Para kakulop kontan tunakan he. Baado. Amo da diri na kikabalin ng motor. Siri pa rin na gasolina po doy. May ni tiga di kita didi. Tiga di kita didi. Basta ko gihapon nga giniiliw hadto. Sana kita makadi kita ada di diret santai ni. Hindi ni private gapin kanda baro na ini kanda baro na. So ko tiniha kita kung may napakuha ko yung lulubong or napakuha yung internet. So private din ano. Oh sige hapon. Haluag pa. Oo. Wala ka mo tutorial guide. Ha? Oo. Tutorial guide. Pwede din ni chapel gap. Oo, dito chapel. Oo. Chapel nira din eh. Oo. Okay. Dapat bakante. Maka dito sulod. So iniliwat and ano gapin din ni extension na da. Sorry work mag-research. Charot. Ito kan Dabarona. Yun eh bridge over troubled water. Yeah, I will not speak today English because my dictionary is almost 44, so sometimes I cannot afraid myself. That's why you go away. Adhi Mayor Pilahayo Tixon and aton ex Mayor June 15 na niya birthday. So now taning diyan kani gani kita didi. Adhi Nanay Rosie. Nanay Rosie, Tito Gabi, mga modisto tahan din eh. Mga modisto. Dito tayo Efren. SD card ko na is full. Nagkuyubog ka kay bahay makurap amad to. Pinuwak taas lubat ang battery. Tro. So amin din hikan kan Tata Efren. Adi kan na po yan. Di pagbe-birthday pala yan. Di na November 10. Man. November 10. Nakilala ka mo ay na po yan di. Tapos ani itong baga ako nanti. Bana. Man. Miding. Basas. Eternal rest. Giron to the Lord. The late perpetual light. Siya na pandim. Rest in peace. Amen. Lagi napapansin ko baga nagkukurap-kurap man ito akong video. Bangin marubang ang camera. Actually ito akong gamit Osmo. Lagi agad kita. Ambot ko na kilala ka mo ka na. Teman. Nakilala ka mo. Nainumdum pa ka mo. Man, sikat nga announcer. Manoris Villa Blanca. Man. Iging kausa ko to ni Anwaray channel anuna. Kami ni Ramano iyo. Manoris. So dadag dito nta dadag biton. Ito baga pamati ko. May something itak camera. Kinukulban ako itak camera kay baga idaran naghihap. Ayo gadlan bago pang lagi ta nga kukuan nagtitikang maritiro ka dayon ang drone nagretiro dayon anyway kadayon gutin na lang ni kay actually an importante man talaga hadto andito haluyo
Man Pedro bugto ini ni Man Ramon naging bibiling unta si Man Ramon may Man Pedro bugto. Oo. Okay, so ito akong panuhin tikadi kita hiton kanan veterans amoy ni ha amoy din hi an sumunod dito han tanawan public cemetery. So wala man din ko no problema kay I don't think so if private in din hi or kanan publiko ada pero di naman crowded, well organized man. So di paresan dito no sa nga may hinkuan nala bagati orang pagod dalian taton yo. Oo, kung may nainom dumagad to din kami ni Budoy kung nakilala ka mo kang Body Boy Blue Ricardo Epipanyo nakilala ka mo to ano ito niya tatay din yan senior. Oo, Iskarda Body Boy Blue niya tatay na kanya to. So 2019 diri mga 1999 1998 to 1999 to 2001 2004 nakani kami hadto din nagiinom. Kung di ka matumatuod ha, nagiinom kami hadto ni Budoy. Magkatutnan gabi alas 10 kami na ulpot ngayon Kutubhan. Kutub alas 2. Ada mga panahon pa hadto mga astronaut. Oo. So amay din veterans din niya, So veterans din ni. Ato dito yung bagungan pulis puro Oo. Pero kung kaya kung gindara ka mo para gihapon niyo kung nakilala ka di ba kilala gad niyo no adto dili eternal rest grant unto them O Lord and let perpetual light shine upon them, may rest in peace, amen. Ikuan Manong Rosendo Lolo Rosendo Lola Pusing bado mga buutan ko din hira nanumdumak ito na era nahatag yung piso pero may bata ako tapos kung may daw kasi na era ikita nira nga adto kami na nabaho kapag ignom kami ito tayo kami 1-4 kagalon nasta nagsagalon ba sumsuman pa ini namot ini Pablo ano pili na ano so amin din niya 5 taga likod amin din yan kaya mga veterans. Salit amo man dito na akong panuyo na akong panuyo talaga andito han Tanawan Public Market ano ba ni public market Tanawan Public Cemetery. Eternal rest unto them O Lord and let perpetual light shine upon them, may rest in peace, amen. Waray kanin makabisita didahan ng kalabay nga undas kay amo doon akong kuan basta nga ni mga undas di gud ito nakad to kay kasagaran damot tao ikaduha ininwaray din hiton iyo yung bibisita tungod kay waray din hira itot na bisita salit ako adula kita balay naguukoy naginukoy naguhulat nga hira ako lot bisitahon na daw gingarat hiton duha ka adlaw pilin pagod nga babae ikadwa nga isasakay hak sarot napabreeding nga balitaw so garon talaan kapag hilaban na yung daling kaupay tako na vlogs charot kakulo pa kanto na kanhe dapat kita one time matamod lang so garon talaan ha salamat ngayon salamat ngayon mga nagpapaabot ng mga mensahe pagsuportahan nato na YouTube channel ngayon mga suggestion ngayon mga advices sarasa lang pamation
Oo, dako ta pasalamat kay raging ko koreksyonan ngan usa naghihapon na dapat kita mag-vlog for information purposes ha. Pero usahay utro lat ako gihapon koreksyonan. Utro gihapon ko bagagin sadang yaknan nga kulang ita akong information. Ako sadang ngayon tutduan. Oo, okay, usahay impromptu man lang kita nga nag vlog. So kulang kita hibaro pa mga background at least yan ha baga kinang lanon kanu kita sumalang may danatong guti nga hibaro information. So tala sugarong talaan ni ha. Thank you babu, good night. Maorbit.